Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau cari Mbak Be. Nah, apa lagi Mbak Be? Mau ngomongin tentang empang. Empang yang mana lagi? Itu yang empang yang punya Bang Jiung. Itu kan punya si Jiung. Kenapa jadi aneh yang ngurus? Lah kan Mbak Be beli bekal kita. Ntar dulu, aneh masih ngerjain kontrakan. Itu kontrakan mulu liatin, no, empang no. Aneh kan udah minta tolong sama Bang Dulo buat ngurusin empang. Ya paling kagak ente liatin lah seminggu sekali. Ya ente lu sono, masa semua aneh? Lah kan ente anak yang paling gede. Lihat no, dua kontrakan aneh tuh belum kelar. Lagian ente ribet bikin kontrakan segala ditumpuk. Kagak ada yang ribet karena ada yang ribet, pala lo dibayarin. Ente kata cucian kotor ditumpuk. Ini namanya tingkat. Sama aja ditumpuk. Ente kagak tahu sih, I. Kalau yang tingkat kayak begini, itu harga sewanya bisa naik. Lagian ente bikin rumah kayak orang upacara, berjajar ngadep sono. Ini yang namanya townhouse, I. Bodoh amat mau namanya apa, kayak penting ini cepet balik dah. Kagak, bentar lagi nih kelar nih. Jangan sampai babel lo yang kemari. Ye, bawel ini, I. Oh iya, Bang, hati-hati minta satu ya. Apaan? Itu yang tumpuk-tumpuk. Townhouse? Iya. Ente habis ngatain minta, kagak. Ah, ente aneh bilangin babi nih ente. Kasih tahu sono, biar aneh kasih tahu minyak ente. Ah, males itu. Urusan itu kontrakan tumpuk-tumpuk. Sana.